Loron di'ak, sweet couple, hamutuk fila fali ho ha'u Tania Pereira iha programa Love Story. No ba edisaun ohin, ita iha ona ita-nia couple loteria ne'ebé sigla husi Deolindo no Teresa. Couple ne'ebé kuda valór kazál ba tinan 30 nia laran. So kuriozu tebes, mai ita bá akompaña hamutuk. Follow. Sweet couple sira, agora daudaun ita iha ona rezidénsia couple nian ne'ebé lokaliza iha Matadouro, no hakarak konvida ita hotu atu kumprimenta ita-nia couple. Loron di'ak pai ho mãe, pai ho mãe di'ak ka lae? Loron di'ak, di'ak. Ba dahuluk ha'u hakarak pai ho mãe introdús pai ho mãe nia naran, husi pai uluk. Di'ak, obrigadu. Ha'u-nia naran Deolindo Manuel da Silva. Pai nia naran bolu? Baibain sira besa, balu bolu Deo, balu bolu Lindo, balu bolu Alindo. Pai husi munisípiu ne'ebé? Dili. Tanba ha'u moris iha Dili, ha'u hela iha Dili. Desde portugés tempu to'o agora. Mãe fali, mãe nia naran kompletu? Di'ak, obrigada. Naran Teresa de Fátima Cardoso das Neves. Mãe nia naran bolu? Naran bolu sira bolu Yuma biasa. Baibain sira bolu Mãe Tere, ta, Tere. Mãe husi munisípiu ne'ebé? Ha'u moris iha Ermera, hela iha Dili kleur. Pai ho mãe prontu ona? Sin. Prontu. Oke. Entaun ba dahuluk, ha'u hakarak pai ho mãe haktuir pai ho mãe nia istória domin ne'e, pai ho mãe tuir malu primeiru ne'e iha fatin ne'ebé no iha tinan hira? Husi pai uluk. Momentu ne'ebá, iha, ami kuandu koñese malu, iha 80 e tal, 82. Sin. Kuandu ha'u sei halo paseiu ainda ba iha, sira hela iha Bemori, entaun ha'u ho ha'u-nia kolega ida bá pasiar iha Bemori ne'ebá, iha acara ruma ne'ebá, entaun ami koñese malu. Maibé espontánea de'it hanesan kolega, hanesan baibain, hanesan nia mós SD, ha'u SMP. Koñese malu hanesan baibain de'it, depois la, ne'e seidauk bele. Koñese malu. Entaun, iha momentu ne'ebá, pai hasoru mãe primeiru ne'e, mãe, pai sente oinsá, pai nia sentimentu ne'e oinsá? Momentu ne'ebá, ha'u kuandu hasoru mãe primeira vez, iha Bemori ne'ebá, ha'u dehan, kolega ne'e di'ak. Ha'u hanoin ba ha'u-nia futuru, ha'u hanoin ha'u hakarak halo kolega agora. Husi fali mãe? Iha momentu ne'e, ha'u hasoru malu tan, pai Lindo kan bá iha ne'ebá, ho kolega. Depois ha'u mós halo tuur iha ne'ebá. Iha acara ne'e, hatete dehan, ha'u gosta loos. Depois hatete ba iha prima, tia ne'e, nia mós dehan, ha'u gosta, ne'ebé ha'u dehan, ha'u mós ta'uk hela pai ho mãe. Tan uluk ne'e, ita labele be, saida ka lae, ne'ebé dehan lae, kolega de'it, entaun dehan di'ak. Depois hanesan, ne'e mak ami gosta malu ba, hanesan haree malu, koñese malu, depois hetan malu tan saida, depois nia bele akompaña hanesan saida. Ne'e ami la akompaña malu hanesan be bá, bá. Subar. Misa sira ka ne'e lae, ne'e uluk kan ami viziñu de'it ami ta'uk tanba ne'e. Hasoru malu ne'e, katuas sira kaer ami ne'e. Uluk ne'e kaer xikote de'it ka lae, katuas kaer xikote ne'ebé ami mós ta'uk. Nia mós bá ta'uk. Ne'ebé ami la hasoru malu hanesan be, ne'e lae. Entaun, pai ho mãe tuir malu to'o tinan hira mak pai ho mãe deside atu forma família? Husi pai uluk? 10 anos. Kleur, komesa 82, depois, hanesan ne'e liga malu hanesan baibain de'it, to'o iha 90 e tal, 93, mak foin. Haruka katuas sira bá husu. Pai ho mãe mós koñese malu tinan barak tiha mak foin deside atu. Pai ho mãe, tinan ne'e halo kazamentu ba tinan 30. Sin. Iha kazamentu ne'e sempre hasoru dezafiu no difikuldade, no maneira oinsá mak pai ho mãe ultrapasa situasaun sira-ne'e? Dezafiu barak, sempre hasoru. Maibé ita buka maneiras oinsá para bele ita rezolve ita-nia problema hanesan iha uma laran. Normalmente dezafiu iha ne'ebé de'it sempre hasoru. Dala ruma ita iha oan susar karik, ou susubeen la iha, dala ruma ita bele husu ba ita-nia inan-aman, bele ajuda. Ne'e dezafiu uma laran ne'e mai, tantan ita hasoru. Maibé ami konsege ultrapasa. To'o ohin loron. Husi fali mãe, bele ita? Sin, hanesan dezafiu barak duni. Mas ami sempre ko'alia ho di'ak, Ou ruma liu, kuandu la iha, husu malu. Dezafiu ne'e la sai hanesan sasukat ba pai ho mãe, ne'e? La sai hanesan sasukat. Pai ho mãe, kazamentu to'o tinan 30 ne'e, saida mak pai aprende husi pai nia an rasik no husi fali mãe? Sin, ita kuandu ema na'in-rua moris hamutuk sempre aprende ba malu. Ha'u mós aprende ba husi parte mãe nian, mãe mós aprende husi parte ha'u. Maibé edukasaun hotu-hotu mai husi ita-nia orang tua, ita-nia família, ita-nia inan-aman. Eduka ita, to'o ita mós eduka fali ita-nia oan sira. To'o agora daudaun hanesan ne'e halo. Husi fali mãe, saida mak mãe aprende husi mãe nia an rasik no husi fali pai? Sin, ha'u hanesan aprende husi ha'u-nia an rasik. Buat ne'ebé mak ha'u hanesan sente di'ak, aprende bele ko'alia atu bele saida. Hanesan ko'alia iha di'ak nian, iha aat nian, tenke ko'alia. Tapi hanesan nada, kansade ka tuur hamutuk, buat ko'alia, buat ne'ebé mak di'ak. Ba família, ba mós ita-nia sekolah. Sin, tanba iha uma laran ne'e tenke komunikasaun importante. Importante. Sin. Saida mak pai ho mãe agradese liu iha pai ho mãe nia kazamentu ida-ne'e? Husi pai uluk? Portantu, husi kazamentu ida-ne'e durante 30 anos, ha'u agradese barak. Primeiru ba Na'i Maromak, ne'ebé mak bele fó ha'u vida naruk durante 30 anos ne'e laran. I durante ha'u-nia kazamentu ne'e buat hotu-hotu la'o di'ak, iha oan mós ha'u bele dehan barak, maibé ami sempre ho kakutak malirin para bele rezolve sira. Husi fali mãe? Sin. Iha ne'e bele rezolve di'ak tanba ami mós iha oan barak, às vezes ke ami be, às vezes ko'alia la saida, mas ami, ha'u aprende husi pai barak tanba buat ne'ebé mak ita be ko'alia, ko'alia no hanesan buka ko'alia rezolve di'ak. Kuandu ha'u la hatene, ha'u bele husu ba pai, dehan sá, sá, bele, hanesan. Oh, entaun pai ho mãe bele kompleta malu ho di'ak. Pai ho mãe bele haktuir hela pai ho mãe nia loron kazamentu ne'ebé memoravel liu ba Sweet Couple sira iha uma? Husi pai uluk? Ami-nia loron kazamentu monu loos iha dia 1 de dezembro. Iha 95, 1995, portantu, ba ami hanesan loron ida ke ideál liu. Ami eskolla loron 1 de dezembro ba ami kazamentu, loron kazamentu nian. Entaun, durante 30 anos, ami sempre relembra hela de'it. Kuandu ami tama iha 25 anos, igreja halo festa fó ami, iha Balide. Entaun, ami agora halo 30 anos. 30 anos mós la'ós buat fasil, eh? La'ós. Mãe, atualmente tan? Sin, ha'u agradese tanba halo 30 anos ne'e, só hanesan agradese wa'in tanba ema hotu la to'o iha ida-ne'e. Sin. Mas ami hanesan, ha'u sente orgullu tanba ida-ne'e ami bele. Sin, loos ema hotu-hotu bele to'o 30 anos. Sin, balu la to'o. Sin. Mensajen saida mak pai ho mãe hakarak hato'o ba malu, iha pai ho mãe nia loron aniversáriu ba tinan 30 ne'e? Husi pai uluk? Mensajen badak de'it. Kontinuasaun ita-nia vida ida ne'ebé mak ita la'o mai durante 30 anos ne'e ba oin. I hodi tau matan ba oan sira. Jadi. Husi fali mãe? Sin. Husi mãe mós hanesan. Mãe mós hanesan ho pai nian ka? Sin. Entaun, vida ida-ne'e, entaun, fó vida naruk tan, agradese Maromak tan. Se bele fó vida ne'e naruk tan, bele haree bei-oan sira. Oh, haree bei-oan no oan sira. Sin. Ikus liu ha'u hakarak pai ho mãe hato'o pai ho mãe nia esperansa ba pai ho mãe nia kazál ida-ne'e. Husi pai uluk, hanesan xefe família. Esperansa ba ami-nia kazál ida-ne'e, ami husu liuliu ba Na'i para bele tulun nafatin ami-nia kazál ida-ne'e, la'o ba oin nafatin, i bele tau matan ba ami-nia oan ho bei-oan sira. Maka agora daudaun balu estuda lai liur, balu ne'e, ya, balu servisu mós seidauk iha, balu foin akaba daudaun universidade, i ha'u-nia oan ida mós segunda-feira arranka fali ba Austrália. Só ami sempre reza barak. Reza barak ba ami-nia família. Husi fali mãe? Sin, agradese. Tanba durante ne'e ami mós, sin, sira agradese ba Maromak, tanba ami-nia oan sira balu mós boot ona, ami hanesan uma-kain seidauk bele, balu sei eskola, balu sei. Memang ha'u agradese. Bele fó vida naruk. Sweet couple sira, ita akompaña ona istória domin ho pai ho mãe nian, durante pai ho mãe tuir malu to'o forma família. No pai ho mãe halo kazamentu ba tinan 30 ne'e la'ós buat ne'ebé fasil, ohin pai ho mãe mós dehan, pai ho mãe hasoru difikuldade no dezafiu pai ho mãe nia kazál, maibé ne'e la sai hanesan sasukat, tanba pai ho mãe sempre iha orasaun. No ha'u hakarak konversa kle'an liután ho pai ho mãe, maibé ita bá akompaña lai publisidade balu tuirmai. Ita fali iha programa Love Story. Di'ak, ita tama segmentu segundu. Segmentu segundu ne'e ita sei halimar game ho pai ho mãe, atu hodi koko pai ho mãe nia sólidu to'o iha ne'ebé. Pai ho mãe prontu ona? Oke. Ba perguntas primeiru, pai ho mãe kazamentu iha igreja ne'ebé? Pai ho mãe hakerek. Labele haree malu. Pai ho mãe loos ona? Pai ho mãe bele hi'it pai ho mãe nia pergunta. Resposta? Agora ha'u husu lai, pai ho mãe kazamentu iha igreja ne'ebé? Oh, pai ho mãe hakerek ne'e, pai. Oke, sin. Igreja. Ba pergunta segundu, pai hakerek mãe nia nomor sapatu, no mãe hakerek pai nia nomor sapatu. Ha'u husu tiha lai, pai nia nomor sapatu hira? 39. Mãe nian? 35. Oke. Ikus liu pai hakerek mãe nia hahán favorit no mãe hakerek pai nian. Pai nia hahán favorit saida? Para atu hapara ho mãe nia perguntas ne'e hanesan ka lae, ka la hanesan. Ha'u-nia hahán favorit mai dia ta hahán. Mãe nian fali? Sal. Modo hanesan sal sira-ne'e. Oke. Sweet couple sira, husi game ne'ebé mak ohin ita halo ba pai ho mãe ne'e, ita bele hatene katak pai ho mãe ne'e koñese malu muito bem, loos. To'o nomor sapatu de'it mós hatene. Tanba dala ruma ema kuandu kaben tinan 30 ona ne'e, buat ki'ikoan hanesan ne'e sira haluha tiha ona, maibé laiha, pai ho mãe hanoin nafatin. Parabéns ba pai ho mãe, tanba pai ho mãe moris sólidu tebes. Nafatin iha kanál GMN TV no tuirmai ita bá akompaña lai publisidade balu. Welcome back to Love Story. Di'ak, ohin ita iha ona segmentu primeiru, ita konversa ona ho pai ho mãe, no ita mós halimar ona fast game ho pai ho mãe. Agora ita tama segmentu terseiru, ou segmentu ikus iha programa Love Story nian, no ita sei bá dada lia ho pai ho mãe nia oan. Loron di'ak biin ho maun, biin ho maun di'ak ka lae? Ya, loron di'ak mós mana. Ya, ba dahuluk ha'u hakarak biin ho maun aprezenta naran kompletu, idade no naran bolu. Maun uluk? Ya, ha'u-nia naran Francisco José Duarte Araújo da Silva, no naran bolu Ano. Ha'u agora iha idade mais avansadu, 28. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Juvelene Maria da Silva, ha'u-nia naran bolu Juve ou Anika, ha'u iha idade 25 anos. Oke, biin ho maun prontu ona? Oke. Liafuan motivasaun saida mak pai ho mãe sempre hanorin ba oan sira? Husi maun uluk? Motivasaun supaya sira bele ko'alia hanesan baibain, keta fut, keta halo buat ne'ebé mak ita labele, no halo buat ne'ebé mak ita bele. Oke, mana fali? Di'ak, motivasaun husi pai mãe hanorin mai ami oan sira atu sai ema ne'ebé di'ak, hatene respeitu ba família sira, no sai oan ne'ebé di'ak ba iha futuru, hatene iha responsabilidade no onestidade ba família sira. Atividade família saida mak biin ho maun gosta liu iha família ida-ne'e? Husi maun uluk? Ya, atividade hanesan iha fim de semana ou loron boot ruma, pai ho mãe sempre bolu ami família sira tuur hamutuk, halo acara, hanesan acara oan sira ne'ebé mak família kumpul halo hanesan bakar-bakar buat sira ne'ebé mak halo família sempre hamutuk iha loron boot nia laran. Mana Tat? Di'ak, atividade ne'ebé ha'u sente gosta liu wainhira ami tuur hamutuk iha meza, tanba wainhira ita tuur hamutuk iha meza ida, hanesan mãe, pai fó motiva mai ami oan sira atu sai ema ne'ebé di'ak, husi meza ida-ne'e hatudu katak domin husi pai mãe nian mai ami. Saida mak mana ho maun aprende husi pai ho mãe, oinsá atu sai inan-aman ne'ebé di'ak? Husi maun uluk? Ya, ha'u aprende atu sai hanesan pai ho mãe nia liafuan sempre ko'alia mai ami dehan atu sai harii família. Tenke rua ne'e tenke rona malu. Se rua la rona malu, sempre iha dezafiu, problema oioin. No mós atu foti tuir pai ho mãe nian, wainhira pai ho mãe kuandu iha problema ruma, pai sempre ko'alia ba mãe, mãe dehan, "Ih, lalika rona, la'o sai tiha." Agora pai, mãe ho hakilar ba pai, pai dehan, pai la'o sai tiha. Husi buat sira-ne'e ha'u aprende dehan iha problema labele iha ida ahi, iha ida sabe. Labele iha ida ahi, ida mai ahi tan, problema han malu. Ida problema la'o sai tiha. Ida malirin uitoan mai hakalma uitoan karena sira biasa, haree pai biasa. Ho mãe problema, pai la'o sai tiha. Lakin mai fali goza, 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 sura di'ak malu fali. I ferik mós halo problema, sura fila di'ak malu fali. Husi fali mana? Di'ak, atu foti ezemplu husi pai mãe nian, wainhira atu forma família ne'ebé di'ak, em primeiru, hatene no respeita malu, no rona ita oan sira-nia problema, ho pasiénsia, no atu halo relasaun ne'ebé ho di'ak, em primeiru, respeita malu. Respeita malu, no relasaun di'ak liu ba malu, tanba husi família ida mak sai ba komunidade sira iha li'ur. Valór importante saida mak pai ho mãe sempre hanorin ba oan sira? Valór importante ne'ebé pai mãe hanorin mai ami, em primeiru, respeitu, responsabilidade, onestidade, autodixiplina, fé i espiritualidade. No valór ne'ebé importante liu mai ami hotu-hotu entre ami na'in-ualu ne'e, iha pai nia prinsípiu mak ne'e labele tolok. Ne'e valór ne'ebé ke ami foti até agora. Oke. Ikus liu, biin ho maun bele hato'o hela esperansa ba pai ho mãe nia kazál ida-ne'e? Maun uluk? Husi pai ho mãe nia kazál ida-ne'e, ami hanesan oan sira, i ami mós aprende husi pai ho mãe nia domin, pasiénsia, to'o ohin loron avansa ona ba 30 anos de kazamentu, i ami mós sente kontente, wainhira família sempre hamutuk iha domin no felís nia laran. Ne'e mak ami simu husi oan sira, ami haree esperiénsia saida mak inan-aman sira fó mai ami, ami sente kontente tebes moris iha família ne'e. Husi fali mana? Ikus husi ha'u, ha'u-nia esperansa ne'ebé ba pai ho mãe, kontinua sai família ne'ebé di'ak, no hetan saúde di'ak, moris naruk, kontente no sente orgullu husi ami oan sira-nia susesu. Basá inan-aman mak sai hanesan dalan hodi bele deskobre ami-nia futuru. No mós inan-aman sai hanesan espellu no lalatak. Espellu ne'ebé nunka mais bosok no lalatak ne'ebé nunka mais husik ami oan sira mesak. Sweet couple sira, ita rona ona istória domin pai ho mãe nian, desde pai ho mãe tuir malu to'o forma família. No la'ós ida-ne'e de'it, pai ho mãe nia istória domin mós inspira tebes ita. Ho maneira oinsá pai ho mãe hanorin oan sira, no maneira oinsá pai ho mãe sira koko atu liu dezafiu no difikuldade iha uma laran. Ami espera istória domin pai ho mãe nian bele inspira imi hotu, no nafatin hala'o kazál iha domin no dame nia laran. Ikusliu, ha'u Tânia Pereira no ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in i adeus.